Yaman en cuestiya con el notorioso drug pusher que arrestar di aton mga otoridad na un one time big time lambat sibat operation de lunes madrugada. Esta cosa también explica el jefe del Santa Maria Police Station 7, Police Superintendent Haywen Salvado, durante la entrevista de la media. El víctima te enfrenta caso de ilegal también posesión of droga prohibido. Basta droga prohibido, illegal possession yung katese. Well, mugani no, iliba kita para na korte inante no, for inquest proceeding no. So yung charge ya kita kunele. Kasi talya ka stipulated na di aton search warrant possession of illegal drugs. Well,